Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пирвайхи пациентсем кунта эрне пуҫламӑшӗнче килсе ҫитрӗҫ. Шупашкарти травматологи центрӗ малтанхи йӗркепе ӗҫлеме пуҫларӗ. Малашне Чӑваш тӗррин кунне уявлӑпӑр. Ҫакна Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсемпе тата ваттисен канашӗн пайташӗсемпе ирттернӗ тӗлпулура палӑртрӗҫ. Кӗркунне сцена ӑстисем куракана савӑнтарма хатӗрленеҫҫӗ. Паянтан республикӑри театрсем ӗҫе пуҫӑнчӗҫ. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Йӗпреҫ районӗнче пулчӗ. Республика ертӳҫи Пучинке ялӗнче ҫывӑх вӑхӑтра хута яма палӑртакан сыр цехӗпе, ытти объектпа паллашрӗ. Пучинкери сӗт завочӗ хатӗрлекен продукци Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсене, Мускав, Челябинск, Екатеринбург хулисене каять. Талӑкра 100 тонна сӗт тирпейлеме пултараҫҫӗ кунта. 2017 ҫултанпа йӗпреҫсем типӗтнӗ сӗт кӑлараҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнчен вара сыр та тума пуҫлӗҫ. Ҫӗнӗ цех хута кайни 20 ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерӗ. Авӑн уйӑхӗнчех тепӗр пӗлтерӗшлӗ ӗҫе те вӗҫлемелле, тасатакан сооруженисем туса пӗтермелле. Ӑна ҫӗклеме хыснаран 42 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Газпа шыв пӑрӑхӗсене ҫыхӑнтарнӑ ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫуртӑн никӗсне хываҫҫӗ. Усӑ курнӑ хура шыва юхса тухмалли вырӑна хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакӑ ҫутҫанталӑка сиен кӳмесӗр тухӑҫлӑ ӗҫлеме май парӗ. Тасатнӑ шывпа вара уйсене шӑварӗҫ. Малалла Олег Николаев Йӗпреҫри тӗп больницӑра чылай вӑхӑт пыракан юсав ӗҫӗсемпе паллашрӗ. Подрядчик объекта ҫуркуннех хута ямалла пулнӑ. Анчах ӗҫ-пуҫ вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Паянхи кун тӗлне палӑртнин 80 проценчӗ кӑна хатӗр. Август уйӑхӗнче пӗтӗм ӗҫсене паллах туса пӗтерӗҫ ӗнтӗ. Анчах та, тен, хӑш-пӗр ыйтусене вӗҫлеме пирӗн бюджетран пӑртак кӑна укҫа уйӑрса пама лекӗ. Мӗншӗн тесен яланхи пекех унччен малтан ӗҫсене палӑртнӑ чухне вот хӑш-пӗр япаласене калас пулать, питӗ кирлӗ япаласене, ҫак больница лайӑх пурнӑҫра ӗҫлетӗр тесе кирлӗ япаласене, шел пулин те, палӑртса хӑварман. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велеев. Чӑваш наци культурине, тӑван чӗлхене мӗнле сыхласа хӑвармалла? Вӗсен тивӗҫлӗн аталантарма республикӑра майсем ҫителӗклӗ-и? Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва Олег Николаев Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсемпе тата ваттисен канашӗн пайташӗсемпе ирттернӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗ. Чӑваш наци конгресӗ 1992 ҫултанпа халӑхӑн пӗрлӗхне упрас, наци туйӑмне вӑйлатас тӗллевсене тӗпе хурса ӗҫлет. Республика тулашӗпе тӗрлӗ ҫӗршыври чӑвашсен пӗрлӗхӗсемпе хутшӑнать вӑл. Тӗрлӗ регионта Акатуй, чӑваш ҫамрӑкӗсен фестивалӗсене, ҫавра сӗтелсемпе тӗлпулусем, уявсем ирттерни тӗнчипех сарӑлнӑ ентешсене пӗрлештерсе культура пуянлӑхӗпе йӑла-йӗркене упраса хӑварма май парать. Республика ертӳҫи Олег Николаев ҫак ӗҫе малашлӑхра тата та витӗмлӗрех тӑвас тесе пурнӑҫ ыйтакан мелсемпе усӑ курса тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Пирӗн вӑй пӗрлӗхре. Эпир яланах пӗрле чӑваш халӑхӗн ырӑ пуласлӑхӗшӗн ӗҫлеме хавас, палӑртрӗ Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов туса ирттернӗ ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарнӑ май. Чӑн малтанах, паллах, чӑваш чӗлхи пирӗн пурнӑҫра анлӑланса пытӑр тесе ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ мероприятисем тумалла. Ҫавӑнпа та, паллах ӗнтӗ, пирӗн тӗрлӗ енлӗ вот вӑл хамӑр пурнӑҫра оформленисене те ӗнтӗ, вот ҫырнисене, ӳкернисене чӑвашла усӑ курмалла. Правительство площадкинче ҫак ӗҫе йӗркелес тесе ятарлӑ программа на йышӑнас тесе ӗҫлетпӗр. Ҫав программа проекчӗ хатӗр ӗнтӗ. Тӑван чӗлхе пирӗн пурнӑҫра сумлӑ вырӑн йышӑнтӑр тесен унпа массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче те, интернет уҫлӑхӗнче те анлӑн усӑ курмалла. Акӑ, сӑмахран, чӑвашла Яндекс куҫару туса хунин пӗлтерӗшӗ пысӑк, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Малашлӑхра вара республика ертӳҫи кашни ҫулах Чӑваш Ен халӑхӗсен фестивалӗсене ирттерес, ҫавӑн пекех Чӑваш тӗррин кунне уявлас тӗллевлӗ. Тӗлпулӑва вӗҫленӗ май Олег Николаев чӑвашлӑх ӗҫӗнче палӑртнӑ хастарсене Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ юбилей медалӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ритков. Раҫҫей тата Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ командисене кӗрекен спортсменсем тренировкӑсем ирттерме пуҫланӑ. Коронавирус чирне чарас тӗллевпе йышӑннӑ чарусен иккӗмӗш тапхӑрне кӗнипе ҫыхӑннӑ ку. Спорт тата физкультура тытӑмӗн аталанӑвне паян ҫакӑншӑн яваплӑ министерствӑн коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Пуш уйӑхӗренпе. Спорт керменӗсем ӗҫлемеҫҫӗ, ӑмӑртусем иртмеҫҫӗ. Спортсменсемшӗн ку, паллах, пысӑк тӗрӗслев тата йывӑрлӑх. Кун пек пысӑк тӑхтав туни утма вӗреннипе танах. Тренировкӑсене ҫӗнӗрен пуҫламалла, палӑртаҫҫӗ тренерсем. Ҫавӑнпа та вӗсен те ҫӗнӗ мелсене алла илме тивнӗ. Спортсменсем киле кайнӑ, вӗсем нумайӑшӗ пирӗн районсенче пурӑнаҫҫӗ, хӑйсен ялӗсенче тренировкӑсем тунӑ. Хӑйсен тунӑ тренировкисене вӗсем видео ҫине ӳкерсе пире ярса панӑ, эпир вӗсене пӑхнӑ, сайт ҫине те вырнаҫтарнӑ. Вӗсен, калӑпӑр, техникине те контролировать тунӑ, тӗрӗс утаҫҫӗ, тӗрӗс мар-и. Тренерсем те кашни кунах вӗсем патне шӑнкӑравланӑ, тренировка плансем ҫырса панӑ. Ҫавӑнпа та нумай ача ҫак пандемини вӑхӑтӗнче те, пандемия вӑхӑтӗнче те тренировкӑсем тунӑ. Ыран пирӗн Олимпийский стадионта, мӗнле калас ӗнтӗ, контрольная тренировка пулать. Пӑхатпӑр ӗнтӗ, мӗнле формӑра вӗсем. Пирӗн час, пирӗн сентябрь 5-мӗшпе 6-мӗшӗсенче чемпионат России пулать. Ҫавӑнта пирӗн команда йӗркелемелле. Ыранхи тренировка хыҫҫӑн ҫак командӑна ӗнтӗ эпир йӗркелетпӗр. Халӗ Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ командине кӗрекен спортсменсен тренировка ирттерме юрать. Ҫавӑнпа та хӗрӳ хатӗрленӳ пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ӗҫлемелле анчах, питӗ лайӑх ӗҫлемелле. Вӑхӑчӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче мар вӗт. Вӑрҫӑ иртсе кайнӑ. Хальхи вӑхӑтра хамӑр ӗҫлесен Турӑ пулӑшса результатсем килеҫ тесе шутлатӑп. Раҫҫей Президенчӗ ҫӗршыв аталанӑвӗн стратегине палӑртнӑ май ҫитес 10 ҫулта спортпа туслисен шутне 70% ҫитерме хушнӑ. Чӑваш Ен ку енӗпе кӑтартуллӑ регионсен хушшинче 5 ҫулта хисеп 12% ӳснӗ. Халӑхӑн 46% куллен спортзала утать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев кӑтартӑва ӳстерме мӗн пур майсемпе усӑ курмаллине каларӗ. Кӑнтӑрла спорт керменӗсенче ҫын нумаях мар. Ҫавӑнпа та ҫак вӑхӑтра ватӑсем тӳлевсӗрех ҫӳреме пултарӗҫ. Спорт объекчӗсем те кашни ял-хуларах пулмалла. Ҫавӑнпа ҫитес ҫултан спорт керменӗн пӗрлехи проектне йышӑнӗҫ. Ку вӗсене хӑвӑртрах тума май парӗ тата хак та йӳнерех пулӗ. Кӑҫалах районсенче 10 футбол уйне туса пӗтермелле. Ачасене вара професси шайӗнчи спортсменсемпе спорт клубӗсен тӗслӗхӗ хавхалантарма тивӗҫ. Иртнӗ ҫул 202 спортсмен Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командисене кӗме пултарнӑ. Кун пекки халиччен пулман. Коллеги йышне кӗрекенсем те спорта аталантарас тӗллевпе сахал мар сӗнӳ-канаш пачӗҫ. Ветерансем акӑ хӑйсен ӑмӑртӑвӗсене спортсменсеннипе пӗрлештерме сӗнчӗҫ. Ку тӑкаксене чакарма май парӗччӗ. Шкулсенчи спортзалсем каҫсерен пушах, анчах паян унта терроризма хирӗҫ йышӑннӑ йӗркепе килӗшӳллӗн ют ҫынсене кӗртме юрамасть. Ҫак ыйтупа Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков патне тухнӑ. Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти хоккей керменӗсенче ял ачисем тата вӗсен тренерӗсем валли семинарсемпе тренировкӑсем ирттерес тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Николаев. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта республикӑри хӑш-пӗр сыватмӑшсем ҫак мура ҫаклатнисене кӑна сиплетчӗҫ. Лару-тӑру лӑпланса пынӑ май паян вӗсем малтанхи йӗркепе ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Шупашкарти травматологи центрӗ те халӗ шӑм-шак чирӗпе аптракансене йышӑнма тытӑнчӗ. Пирвайхи пациентсем кунта эрне пуҫламӑшӗнче килсе ҫитрӗҫ. Операци тӑвас умӗн пурте кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнипе ҫаклатманнине пӗлме анализ параҫҫӗ. Ӳпкене компьютер томографийӗ тӑваҫҫӗ. Тӗплӗн тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ҫеҫ сиплев пуҫланать. Паян кун таранччен 70 операци таран тунӑ ӗнтӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра центрта поликлиникӑда ӗҫлеме пуҫлӗ. Кунта хамӑр республикӑран кӑна мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти регионсенчен те суранланнӑ ҫынсем пулӑшу ыйтса килеҫҫӗ. Кӑҫал травматологи центрӗнче планпа 6000 ытла ҫынна операци тумалла. Чӑваш Ен изоляцирен иккӗмӗш тапхӑра куҫни диспансеризаципе профилактика тӗрӗслевӗ те ирттерме май парать. Шупашкарти тӗп сыватмӑшра ҫак ӗҫе ҫурла уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен пуҫӑнма палӑртаҫҫӗ. Диспансеризаци е профосмотр тума ҫынсене малтан предварительно ҫыратпӑр. Лечащий врач вӗсене предварительный записпа ҫак ӗҫ организоваться тӑвӑнать. Ҫавӑн пекех вӗсем отделение профилактик, медицинский профилактикине сразу килеҫҫӗ, регистратурӑра очередре тӑмаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем маска тӑхӑнса килес пулать. Кӗнӗ чухне вӗсене бесконтактный термометри те пӗринте температурӑна виҫетпӗр. Ҫавӑн пекех тата пӗр метр ҫурӑ расстояние соблюдать тӑвас пулать пирӗн. Пирӗн отделение медицинской профилактики ҫак ӗҫе пуҫлама хатӗр, списоксем хатӗр. Ҫак пациентсемпе ҫывӑх вӑхӑтра ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. 65 ҫултан аслӑраххисем, ача амӑшӗ пулма хатӗрленекенсем кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫласан ҫеҫ диспансеризаци тухма пултарӗҫ. Кашни ҫыннӑн хӑтлӑ та илемлӗ хваттерте пурӑнас килет. Ӗмӗте хӑвӑртрах пурнӑҫлас тесе чылайӑшӗ нумай хваттерлӗ ҫурта хӑпартма укҫа хывать. Анчах уҫӑсене палӑртнӑ вӑхӑтра илейменнисем те сахал мар. Ҫуртсенче пурӑнма пуҫлама мӗн чӑрмантарнине ятарлӑ ушкӑн тӗрӗслерӗ. Строительство министерствин, Шупашкар администрацийӗн тата прокуратура ӗҫченӗсем вӑхӑтра туса пӗтереймен ҫуртсенче пулчӗҫ. Асламас урамӗнчи 42-мӗш позицире строительство ӗҫӗсем вӗҫленнӗ теме те юрать. Объект 99% хатӗр. Гранит СК пӗрлешӗвӗн чӳречисем лартса пӗтермелле, ҫурт тавралӑхне хӑтлӑх кӗртмелле, кӑвак ҫулӑмпа тата ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Пӗрлешӳ директорӗ Игорь Кашаев ҫурла уйӑхӗ пӗтиччен пӗтӗм ӗҫе вӗҫлеме, пая кӗрекенсене хваттер уҫҫисем пама шантарчӗ. Ҫурта 2016 ҫулта купалама пуҫланӑ. 141 пая кӗрекенӗн иртнӗ ҫулах хваттерлӗ пулмалла пулнӑ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче ӑна чӑрмавлӑ объектсен пӗрлехи реестрне кӗртнӗ. Ҫак йыша ҫывӑх вӑхӑтра Гагаринский пӗрлешӳ ҫӗклекен 5-мӗш позици те кӗме пултарать. Сӑлтавӗ – ӗҫ пӗчӗккӗн пыни. Тӳпе хывакансем Чӑваш Республикин строительство министерствине пӗрре мар ҫӑхав ҫырнӑ. Ҫурт хальлӗхе 35% кӑна хатӗр. 8-мӗш хут таран купаланӑ. Шалта штукатурка ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунта 130 хваттер пулмалла. Вӗсенчен 85-ӗшне пая кӗрсе туяннӑ. Комисси килнӗ вӑхӑтра та кунта ӗҫлекенсенчен никам та ҫукчӗ. Строительство министерстви лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмӗ. Ҫурта хӑпартакан организаци ертӳҫипе тӗл пулса йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн лавне туртас текенсен паян ларса тӑма та вӑхӑт ҫук. Пур кандидатӑн халӑх штабӗнче те пӗр тӗллевпе тимлеҫҫӗ. Суйлава тивӗҫлӗ хутшӑнсан нумай сас пухмалла. Паян эпир Коммунистсен партийӗ тӑратнӑ Александр Андреев кандидатӑн халӑх штабӗнче пултӑмӑр. Ку суйлав ытти ҫулхисенчен пач уйрӑлса тӑрать. Районсемпе хуласенче халӑхпа тӗл пулма, ҫынсен ыйтӑвӗсене итлеме никам та чармасть, тет Раҫҫей коммунисчӗсен партийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ сӗнекен кандидат Александр Андреев. Ҫак вӑхӑтра эпир программа хатӗрленӗ, и ҫак программӑпа эпир халӑх умне тухатпӑр. Малашне тата та нумайрах ӗҫлеме тивнине палӑртать Александр Андреев. Уйрӑмах ял ҫыннисен ҫивӗч ыйту нумай. Вӗсене татса пама тӑрӑшмалла. Акӑ, Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче пӗр ял ҫыннисене шывпа тивӗҫтерессипе пулӑшнине калать кандидат. Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчи халӑх та тӗрлӗ ыйтӑва уҫӑмлатасса кӗтет. Ҫывӑх вӑхӑтра агитаци материалӗсене те ҫынсем патне ҫитермелле. Паян Андреев штабӗнче шӑпах чӗнӳ хучӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсем 4 уйӑх ӗҫлемерӗҫ. Культура керменӗсемпе театрсем те вӑхӑтлӑха шӑпланчӗҫ. Кӗркунне вара сцена ӑстисем куракана савӑнтарма хатӗрленеҫҫӗ. Вӑраха тӑсӑлнӑ кану хыҫҫӑн паян республикӑри театрсем ӗҫе пуҫӑнчӗҫ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем пандеми тапхӑрне мӗнлерех ирттернине тата ҫӗнӗ сезонта мӗн тума палӑртнине Алексей Зотиков корреспондент тӗпчерӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Аркадий Андреев сцена ҫинче вылямасӑр пурӑнма питӗ йывӑррине калать. 30 ҫула яхӑн театрта ӗҫлет пулин те 4 уйӑх таранах халӑх ҫине тухманни нихӑҫан та пулман тет. Ларсах мар ӗнтӗ пӗр дистанци мелӗпе ӗҫлерӗмӗр ҫапла вӗт. Дистанци мелӗпе ӗҫлерӗмӗр пулсассӑн та, анчах вӑл сцена ҫинче ӗҫлекен артиста ун пек ӗҫлени вӑл пӗртте кирлӗ япала пек туйӑнмасть. Мӗншӗн тесессӗн телевизор ҫине пӑхнӑ пек калаҫса ларатпӑр эпир, пьеса вулатпӑр, пирӗн режиссер ун пекрех, кун пекрех калать ӗнтӗ. Анчах та эпир пӗр-пӗринчен илсе, пӗр-пӗрин чунне кӗрсе ӗҫлеме вӗреннӗ артистсем дистанци мелӗпе кун пек ӗҫлени вӑл ниепле те артистшӑн тӗрӗс япала пуль тесе калама пултараймас эпӗ. Килте ларнӑ тапхӑра тӑван тӑрӑхра ирттернине калать Аркадий Андреев. Ытти нумай артист та кану кунӗсене ялта е дачӑра кунланӑ. Эпӗ те ялта ытларах пурӑнтӑм. Артист валли вӑл килте ларасси ҫав тери япӑх япала. Мӗншӗн тесен эпир ведь-ха халӑхпа ӗҫлетпӗр, халӑх валли ӗҫлетпӗр. Халӑх ҫукки пирӗн чуна вӑл уҫаймас. Мӗншӗн тесен мӑкланса та мӑкланса пыратпӑр. Халӑх вӑл пирӗншӗн ҫутӑ ҫул, вӑл пирӗншӗн вӑй, пирӗншӗн вӑл пархатар. 4 майра тытрӑм та такси тытса карӑм, маскӑсем хӑнса, перчаткӑсемпе ӗнтӗ. Карӑм та пуҫларӑм ӗҫлеме пахчара. Кашни кун ирех кайнӑ та дачӑна, вара каҫхине тӗттӗм пуласпа тин килнӗ. Мӗншӗн тесен ӗҫӗ унта, май уйӑхӗнче унта ҫывӑрмасӑр ӗҫлесен те пӗтмест унта ӗҫ. Мӗншӗн тесен ҫӗр ӗҫӗ вӑл питӗ йывӑр ӗҫ-ҫке-ха. Ӑна пӗтӗмпе тумалла. Ҫынран намӑс иртсе ҫӳреҫҫӗ. Мӗнле ку артистсем пурӑнаҫҫӗ кунта, пӗтӗм ҫум курӑк айне пулнӑ тесе. Ҫавӑнпа питӗ тӑрӑшса паян кунччен те ҫаплах ҫавӑнта пахчана. Пултарулӑх ҫыннисем кӗтмен канӑва та усӑллӑ ирттерме пӗлеҫҫӗ. Пӗрисем хуҫалӑх ӗҫне кӳленнӗ пулсан, теприсем вара ҫӗнӗ проектсем хатӗрленӗ. Константин Васильевич Иванов 130 ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫутнине халалласа эпир ҫӗнӗ телепроект ӳкертӗмӗр. Силпи ҫӑлкуҫӗсем. Ӑна эпир Зоя Аркадьевна Яковлевӑпа ӳкертӗмӗр. Ман шутпа ӑнӑҫлӑ проект пулнипе. Вара эпир тата тепӗр ҫӗнӗ телепроект шутласа хутӑмӑр. Ӑна вара эпир Чӑваш автономийӗ ҫуралнӑранпа 100 ҫул тултарнине халалларӑмӑр. Вӑл пирӗн телевиденипе те пырать-ха ӗнтӗ. Телевулав Чӑваш Ен, тӑван ен. Унта пирӗн артистсем тӗрлӗ-тӗрлӗ сӑвӑсем вулаҫҫӗ. Артистсем театра пурте савӑнса, шанӑҫпа, ҫӗкленӳллӗ туйӑмпа килеҫҫӗ. Сценӑшӑн тунсӑхлани кашнин куҫӗнче курӑнать. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев амак нумай тӗллеве пурнӑҫлама чӑрмантарнине калать. Сӑмахран, палӑртнӑ спектакльсене хатӗрлесе ҫитереймен. Эппин, куракан патне вӗсем кӑҫалах ҫитеймӗҫ. Мӗн палӑртнӑччӗ-ха эпир? Ӗҫлеме пуҫланӑ сцена ҫинче ӗнтӗ выляма та хатӗрччӗ кӑштах ӗнтӗ. Ку Владислав Николаев ҫырнӑ «Кӗтӳҫ» ятлӑ драма пулмарӗ. Ун хыҫҫӑн Ухсай Яккӑвӗ ҫырнӑ «Шуйттан чури» трагеди, сӑвӑлла трагеди. Кӑна грантпа пире эпир грант ҫӗнсе илнӗччӗ. Кӑҫал кӑтартатпӑрах. Тепӗр «Шутки глухомани» ӗнтӗ вырӑсла вӑл, кӑна Ҫӗпӗр драматурги комедийӗ, ку камит. Ӑна кӑларма тӑрӑшӑпӑр-ха ӗнтӗ. Ытти палӑртнӑ ӗҫсене ҫитес ҫула куҫарма тивӗ. Вӑл шутра Юлия Николаеван «Инкеклӗ телей» калавӗ тӑрӑх Михаил Сунталӑн «Хура тум», Марина Карягинӑн «Телей кайӑкӗ» пьесисемпе лартнӑ спектакльсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.